Bonjour zot tou, se mwa Pakash. Pakash Monisha. Cette émission vous est présentée par Manjoo. Aujourd'hui, je viens te parler de la tolérance. Parce que c'est important, vizat, de savoir vivre avec les gens qui sont différents de toi. Mais moi, je n'étais pas prêt à vivre avec mon cousine qui vient de l'Angleterre. Elle vient de London. Et franchement, j'étais pas prêt à vivre avec elle, hein. D'abord, elle débarque et non, rien pas bon ici. Ah, tout ici, ah, ben, tu sais, l'Angleterre, c'est pas comme ça. Dans London, c'est pas comme ça. Ici, c'est pas comme ça. Mais qui t'a demandé de venir? Moi? Je payais ton billet pour tu viens? Mauvais n'importe. Alors déjà, quand elle débarque, ben, on a décidé de l'héberger chez moi, à Bel Air Rivière Sèche. Alors, elle arrive comme ça, elle rentre, elle dit, "Oh, wow! Oh my God! This is so exotic here." Fi, to dan Bel Air Rivière Sèche, to pa dan Bali, relax. N'importe. Et puis partout, elle reste partout dans mon derrière. Elle reste comme si dirait elle est dans mon joint de derrière tout le temps. Elle me suit partout. À un moment donné, je suis dans la cuisine, elle regarde le diri que je cuis. Elle dit, "Oh my God, is this rice? Do you eat this every day?" Non, fi, dabitid, mo manz fey banann tranpe dan lasos rougay. Tu veux essayer? Tu veux essayer? Je fonce ça par ton trou néné si tu veux. Pardon. Non, mais c'est pas tout. C'est pas tout. Tu vas comprendre pourquoi je suis à un moment donné un petit peu devenue impatiente. À un moment donné, elle commence à critiquer tout. Tout ce qui est dans Maurice n'est pas bon. "Ah, I can't drink tap water." Ben, je vais taper le water sur ton figure si tu bois pas. Qu'est-ce que tu vas boire? "Ah, même les moustiques ici font plus beaucoup de tapage que dans l'Angleterre." Me dan Langleter, kouma li fer moustik la? Li vinn dir twa, "Excuse me, sir, can I pique ton du sang?" Se sa la, moustik Langleter. E kan li vol, li fer koumsa. Moustik, se moustik. Kan sa vol, sa fer wi, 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 wi. Wi, wi, wi. C'est ça, les moustiques. Emmerdant. Alors, à un moment donné, tu sais, j'ai décidé de l'installer. Et c'est un petit peu la morale de mon histoire aujourd'hui. Quand quelqu'un vient t'agacer, il vient de l'étranger, essaye de l'installer s'il commence à critiquer Maurice. Moi, je lui ai dit, "Fille, laisse-moi t'emmener dans Bazar Port-Louis. Je vais te faire tester un bon plat qu'on appelle les dal pouri. Ok? Mais seulement, fais-moi confiance. On va surtout mettre piment là-dedans. Le reste, tu n'as pas besoin de manger." Lerla, j'ai demandé un peu intelligent avec le marchand dal pouri. Je lui ai dit, "Hey, pa met nanye ladan, pourvu sa espes fam ninport la, li toufe." Et là, il a mis surtout du piment. Il a mis deux paires piment, elle a mangé, et là, elle a commencé à touffer. Elle est devenue grenat foncé, elle m'a regardé, elle m'a fait, "Pakash, what is going on with me?" Et moi, j'étais en train de rire, j'ai dit, "Mort! Mort!" Elle m'a dit, "Oh, my mouth is on fire. Do you have fire station here?" Non, on n'a pas fire station. Quand la case brûlée, on regarde tout brûler comme ça et on tire feu d'artifice. On dit, "Ouah, feu de camp." Normal, on a pompier, mauvais n'importe. Morale de l'histoire, aujourd'hui, elle est à l'hôpital, elle est encore en train de tata son losti première communion. Et elle a bien regretté de venir dans Maurice. Fini, tourner les oreilles, on va plus jamais revoir Sandra. Alors faites comme moi, installe les personnes étrangères qui pensent que Maurice, c'est plus d'embêse que leur pays. Et après, si Maurice, c'est trop d'embêse pour toi, reste là-bas. Personne ne te demande de viens. Ok. Allez, bye bye toi. À la semaine prochaine pour un autre tip. Bien chili. Me kiete tou sa bann zafer la? Vincent. Wi? Mo'nn dir twa pran valiz pou nou vwayaze, sa bann zafer la, kiete sa? Non, les mo explik twa ki'nn arive. Kan mo'nn fini pran mo valiz, mo'nn trouv zoli rido, mo'nn pran. Apre sa, mo'nn trouv boukou prodwi pou lakaz, mo'nn pran. Apre sa, mo'nn trouv bann prodwi deko, be ki mo fer? Mo'nn pran. Apre sa, mo'nn al trouv soulie, be mo'nn pran. Mo'nn trouv prodwi lakwizinn, prodwi pou Milou, prodwi pou ti baba, be mo'nn pran. Vincent, nou pena ti baba, kifer to'nn pran kous? Non, me kot Manjoo vann zis tou. Lerla to'nn pran. Manjoo, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir.